Felis tardi na nos televidentenan. Nos ta apresiá inmensamente boso sintonia. Danki pa ta huntu ku nos un bia mas pa e part 2 di nos tópiko. Ami ta Soti Smith. Bo abraso fuerte atrobe. Bo sunchi te kaminda bo ta einan. Pa bo sa ku bo tin un amiga. Den kaso aki, amigunan. Ku ta stima bo, ku ta kier pa bo i ku ke duna bo e informashon nesesario. E tema ku nos a laga, ku nos ta bai kontinuá riba dje awe, e part 2, ta LGBT i e fin di tempu ku bista profétiko. Den e programa anterior, Steven, bon tardi. Dari. Danki pa bo ta huntu ku nos. Tambe ta kontentu so di si tin un bia mas den e part 2. So nos a mira hopi reakshonnan tambe riba e promé video, ta parse ku hopi hende ke sa so dis. Kuantu e tópiko aki. Klaro, i nos ta kere den informashon, nos ta kere den emoshon so, pero nos ta kere den edukashon i informashon. Laga mi ponele asina aki. Dushi saludabel di bishita ketu bai, seka ainda tin Speransa TV, seka nos amigu Steven ku ta manehá e kanal aki. Bo sa, lamentablemente, hopi bia mi ta notifiká, mi ta biba riba Facebook pero mi ta mira, mi ta mira lokualnan ku ta pasa. Un hende ta sumamente rabiá ku un kos ku a pas'é por ta na kompania di elektrisidat, kompania di rekohé shushi, un bisiña òf e tin un kes ku un enemigu, ku e ta kuminsá un live riba Facebook ku Dios di ta basta. E ta zundra, e ta papia bòshi palabra malu, palabranan ku bo no ta haña den niun woordenboek. Mira aki e e e viewersnan ta kuminsá drenta esaki ta un ta hey mi tende aki e lata kai aki. Anto rekohé rekohé masha hopi views mes, masha hopi likes mes pa e palabra malu ku ta zona mas potente. Ah, i e bòmnan aki ta kai. Anto bo sa ta lamentabel ku ora programanan manera esaki, ku ta programanan di nivel, programanan ku a tuma nos tempu pa prepará, pa studia, pa komprondé, pa tresé pa nos pueblo, hopi bia hende no ta interesá. Òf, pasobra yu Kòrsou, laga nos bisa, dushi Kòrsou, dushi hendenan, tur kos, pero a keda establesé ku nos no gusta lesa mashá. Pero aparentemente tambe nos ta gusta temanan sensashonalista so, tópikonan ku ta edifiká, ku ta interesante, ku ta hiba na na konsientisá, spièrta konsenshi di hende, yuda hende tuma desishonnan balansá. Masha tiki bia bo ta haña hende ta tuma desishon di laga mi sinta, skucha, mira e kos aki. No laga esei sosodé ku bo awe tardi. Nos ta invitá bo kordialmente pa bo skucha, pa bo partisipá. E e ta bai ta un programa grabá, nos tin ku bisa bo sinseramente, pero e no ta bai kita nada for di e kalidat ni e kontenido, Steven. Korekto. Oke? Pues nos ta invitá bo pa yama nos na telefòn na momento ku e programa aki drenta, 5 22 91 73, 514 1866, ku ta mi number i e number di Steven, pa bo por haña mas informashon. Nos brasanan ta habrí. Bo ta un persona ku ta LGBT. Bo ta un persona ku tin e tendensia, bo tin un problema, fe chikí, bo ta kere ku bo a nase, whatever, mi no sa kiko ta bo inkietut. Mi no sa kiko ta, pero un kos sí mi sa, ku nos brasa i nos kurasonnan ta habrí pa risibí bo. I si bo ta un mama òf un tata tambe ku no sa unda pa bai ku bo problema, bo situashon, drenta den kontakto ku nos, nos ta skucha bo. Ok? I nos por yuda enkaminá bo tambe kon pa bo deal ku e situashon. Steven, mi tabata ke awe mainta pa bo rekapitulá riba e part 1, kaminda nos a presentá e aspekto natural, e aspekto di naturalesa ku a establesé ku e hende hòmber i e hende muhé ta diferente. Ok? Rekapitulá un tiki e pida ei, kòrtiku asina aki kaba pa nos drenta den e aspekto profétiko. Ok. Mañana nos a papia di pasá, sorry. Sí, Steven. Nos a papia di anatomia di hende hòmber, di hende muhé, ku nan ta diferente. I tambe nos a mustra bia pasá ku Beibel ta bisa ku Dios a krea un ser ku ta pas ku hende hòmber. Manera bo a menshoná, un ayudador, e doño, e ta kompletá, e ta e ta vul aan, e ta kompletá e ora i hende hòmber. P'esei Dios a bisa pa nan dos den e kuadro aki bira unu, anto nan por e ora i nan tin e bendishon pa multipliká. Nos a splika, por ehèmpel, ku hende muhé Hende hòmber parti dilanti, nan tin e parti di nan genitalnan ta diferente dikon, pasobra e manera bo a menshoná e ora e ta manera un pùizel, e ta pas nèt nèt den otro. Patras ora bo wak nan ku lomba, e hende hòmber ku hende muhé tur dos ta mesun kos, nan tin un output i nan nan ta saka shushi, pero di dilanti si nan tin algu ku ta fit. Nos a mustra tambe e sotis ku Dios a krea e hende muhé perfekto pa e hòmber, e hende hòmber e tin ora e wak e muhé den e parti di akto seksual e hòmber ta haña un erekshon, anto ora haña e erekshon e muhé tambe dor di preparashon tambe ta muha i den e kuadro ei hende hòmber por penetrá sin ku hasi muhé doló òf sin tambe por veil'é òf kous'é daño. Dus naturalesa mes tinká di un forma ku hende hòmber ta kompletá hende muhé i tambe e muhé kontemplá hende hòmber. Ta algu masha bunita mes soti si nos por wak riba screen un ratu, anto nos ta mira kon un pareha, nos ta mira riba screen sa ku si, nos ta mira un dama ku un kabayero. Masha bunita mes nan a kasa sotis. Anto bo ta mira tambe den un otro plachi un beki ta bay cambia, bo ta mira echt con matrimonio con bunita esaki a wordo crea pa e hende. Nos ta mira God is love, pues nos ta mira con e pareha aki ta disfruta di otro sotis den un unidad di amor y nan dos ta pas perfectamente cu otro. Mi ta imagina mi si no sali numa, mi ta imagina mi sotis cu ya na playa ki dia nan ta bay traha yuga. Sí, claro. Despues di a disfruta di Esei ta den honeymoon, plan. despues di bin bek fe London por ta ku nan a bai ku honeymoon den hotel, nan tin un aña kasá, nan a stablesé, nan a plania pa traha yu i esei por. Claro. Pasobra e muhé tin lokual ku e hòmber mester pa forma e yu i e hòmber tin lokual e muhé mester pa asina nan por prokreá. Dus, e nan mester mira e diferensia a wòrdu traha spesialmente pa kompletá otro. E hòmber no paña yu su so, e muhé tampoko su so, ta huntu Beibel a bisa bo por multipliká. E hòmber i muhé lo bandoná su mama i su tata, nan dos lo bira unu. Awor, nos no por sera wowo pa e echo ku tin personanan ku for di chikitu ta sinti sierto afinidat pa ku e sekso, pa e mesun sekso. Ami a yega di papia ku diferente personanan homoseksual i nan ta bisa bo ku for di chikitu nan no ta kòrda ku nan ta tin otro sintimentu. E promé sintimentunan seksual ku nan a eksperimentá ta sintimentunan pa e mes un sekso. Kon Dios awor ta drenta serka e ku su yamada serka e persona aki? Pasobra hopi di nan ta bisa bo tambe, sí, pero bosnan komo kristian ta bisa yen kos, pero ora ku e tentashon t'ei, Ora ku e hende mes no ta komprondé dikon e ta sinti asina, no tin niun hende pa yud'é. Mama ta bis'é no òf bo ta bai fe djaki, tata ta bis'é mi no ta bo yu, pasobra den nos kultura, laga nos ta sinsero tambe, televidente, e hende hòmber, awor aki nos ta den direkshon pa sesenta, te asina leu ku ami ta kòrda, Pa hende hòmber, pa tata, e kos aki ta un ofensa. E ta un ofensa ku su yu hòmber tin algu asina ki no a bon ta mi yu, mi ta dal buskòt, ta tur eseinan bo ta tende. Anto e persona aki ta pasa den un dolor inmenso. Kon Dios ta dil ku e persona ku ta den e situashon aki? Kon Dios su yamada ta riba dje? Pasobra e no ta mira Dios. Ta e kos ku e ta sinti, ta esei e por bisa bo di dje. Juist, juist. Eigenlijk aki nan sotis, komo tata, mama, bo tin Dios eigenlijk komo bo bo ehèmpel, di kual bo tin un kopia for dje. Anto, mirando e forma ku Dios ta deal. Ku piká, deal ku e desviashonnan aki, e mama i e tata tambe tin ku deal kuné. Pasobra manera bo bisa hoy sotis por ta e ta un ofensa bèrdat bo bisa bo komo tata lo bo no sinti bo bon, bo tin un yu hòmber anto e ta kana skùin. E no ta sinti bon, pero einanan bo no ta gana nada tampoko si bo ta bisa mi ta dal bo un skòp òf bai firi e kas, pasobra eigentlik tabata e mayor tabatin ku guia. I den e kuadro ei ta bon pa nos kohe Isaías un diesocho un ratu pa nos wak riba screen nos ta mir'é. E ta bisa, Dios awor ta bisa, esun ku a krea, ta bisa, Bin awor i laga nos razoná huntu. Asina un kombersashon. Entonces, men Dios ta interesá den kiko? Dialogá. Awor ta bisa, Señor ta bisa, maske boso pikánan ta manera skarlata, nan lo bira blanku manera sneu, maske nan ta kòrá manera skarlata, nan lo bira manera lana. Es otro palabra, Dios ta ofresé, ta habri oportunidat sotis, e no ta bisa e ta dal bo, Dios no ta bisa mi ta kastigá bo, Dios no ta bisa mi tin rabia riba bo, pasobra nos ta su kreashon, e stima nos. I es mas, Isaías a mira padilanti ku Hesus lo bini, ku e Tata lo manda Hesus pa medio di amor, no pa kondená, sino salba. Pa salba. Di otro palabra, nos tin ku kuminsá komprendé komo mayor, si bo yu ta den e situashon ei, Bo no mester kondená, bo mester bati, bo mester bringa, bo mester kore ku e hende, pero juist e momento ei mas e tin mester ei bo pa konseho, pa yudansa. Men kon ku Dios a hasi, abo bo tambe tin ku hasi, laga e mira ku hey, mi ta skucha bo. Bin abo laga nos rasoná, maske bo tin e problema di lesbianismo, homoseksualismo, loke sea te ko ku bo tin, laga nos kombersá. Trese kaso serka mi, anto laga nos deal ku e issue ei huntu. Manera Dios a hasi, nos tin ku kopia komo mayornan hasi e mesun kos. Bo tin e otro ekstremo tambe. Den pleno estudio mi tin ku bisa bo si Steven ku nos tin e mayornan tambe ku ta brasa e asuntu di e siguiente forma. Kisas nan tin sintimentunan di dolor, pero nan ta atendé ku e temátika asin'akí, Bo no ta promé, bo no ta delaster, bo ta mi yu, ta asin'akí bo a nase, ki mi ke hasi? Anto mira pa niun hende no bisa bo nada, mira pa niun hende no bin tilda bo ni husga bo ni kondená bo, Pasobra ami ta pará na bo banda shen shen, hiba e bida aki numa. Hiba e bida aki numa ku mi konsentimentu. Ke men e otro manda di e balansa, green light. Dal bai. Laat mi pone asin, mi sa un poko e Jeremias un sinku. Ok. Un sinku, nos ta bay mira tin mas salmonan tambe rondó dje esaki, pero nos skohe un so. Pa nos no hala muchu tempu, Jeremias un sinku, nos tin riba screen. Akinan Dios ta bisa, Promé ku mi a forma bo den barika, mi tabata konosé bo, i promé ku bo a nanse, mi a konsagrá bo, mi a nombrá bo komo profeta pa e nashon. El a papia di Jeremias akinan. Pero, no ta Jeremias so, pasobra Den Mateo tambe Hesus ta bisa, Mi konosé kuantu kabei bo tin riba bo kabes. Te mende Dios sa presis kiko ta biba den e hende. Ta Dios ta esun ku a krea henter e asuntu aki di hende ku nos ta forma nos. Te mende Dios sa ki ta biba den nos. Number uno, si Dios sa ki ta biba den nos, Dios ta prepará pa tur kos ku tin rondó di e asuntu di nos. Biniendo riba e parti ku bo a bisa, un green light, so dis hopi hende ta bisa berat mi a nanse asina ei. Tambe ta tin hasta un komedia riba esei, mi ta kòrda ta bisa ta nanse òf bira. Bo manera, pero e asuntu ta so di si nos wak bon awendia, E kos ta kuminsá bèrdat manera Dios a bisa fo'i den barika. Ta fo'i nan bo ta bay sta edukando e mucha. I si komo mayor bo mes tambe ta den e asuntu, òf bo ta un mayor liberal, bo no tin frena, bo no tin edukashon, bo mes no ta pará den e parti na drechi òf parti moral, laat mi pone asina, logis ta esei bo ta kria. Ate e teksto, Mateo dies 30, I asta e drachinan di kabei riba boso kabes tur ta kontá. Tambe eikel no tin nada ku ta skapa Dios fo'i su bista, ku e no sa. Tur kos Dios sa. I Dios t'ei nan pa take care. Pero, so di so awendia, nos a bisa wey wak hasta bo loke bo ta come ora bo ta den estado ta afecta yu. Hasta loke si bo ta bebe alcohol ta afecta yu. Of hasta ke nan bisa come, hasta loke bo ta scucha, hasta cosnan cu tin rondó e forma si bo ta un mayor bo tin stress. Bo ta I na rechaso estado, tambe. Rechaso. E yu ta sinti e fe den barika. Dus eigen manera Dios a bisa bera den Jeremias, fe den barika m'a forma bo. Dus eigenlijk e yunan ku no ku tin awe ta produkto di di loke a wòrdu hasi den kas. E yu no ta bira ifo, pero e yu ta kuminsá fi den nan su kriansa ta kuminsá. Si komo mayor bo ta kana straight den e kaminda, e yu ta lansa asina. Dus hopi bes nos a bisa, no, el a bira, no, no ta bira el a bira. Mi ke men, El a no ta nase. nase, el a nase. Bèrdat e por bira. Kon bin pasobra mi edukashon, loke mi ta dun'é. Anto no esei so so dis nos wak bon den músika, pelíkula, cartoons, skolnan, awendia tur ta pusha Den e direkshon. den e direkshon di hasi e hende gewoon liberal of tin bes bo ta mira asta tin hende ku a ta real hende hombu pero a bira despues pasobra nan a wòrdu pusha pa bira. Ok. Of E ta tantu moda, muhé e ta ku moda. el a bira gewoon e ta birando gewoon algu normal, ta great pa bo ta. Si bo wak bon so dis awe, wak den paña. Biaha bay wak paña den un loga, bisa nan ok mi ke un jeans, tur lo tur jeans ku nan ta tin ta jeans pega. Mi ta bisa bon tin un jeans un tiki hanchu, no tur ta moda. Ta ta kon e mi skinny jeans. Awor ki e jeans nan ay awe mi ta pasa den kaya mi a mira un mucha homber un jeans manera un halve stengel pega na kurpa ku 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 slim kiko body pega. Dus ora bo wak bon tur ta diseñonan. Ku e e gaynan ta traha pa pa promove e E lifestyle. aspekto ei ta hopi interesante pa nos Correcto, trese dus den dilanti. bistuario, den tur ko. Ku hopi di e modistanan, e diseñadornan ta personanan biseksual òf gay ku ta traha e pañanan. Ta p'esei tin ora bo no ta haña un paña segun abo su deseo pasobra e práktikamente ta determiná ki pa bo kiko bo tin ku bisti. Korekto. Atenshon p'esei. Tin un parti na Mesotis promé ku nos sigui bai Maleu, mi kere kue un Juan kuater ocho ya ku di e di dos es parti aki nos ta bai mas spiritual. Ok. Anto e ora ei nos por kue den un Juan kuater paso versíkulo ocho, paso sotis ta bon pa e televidente sa si tin un hende ta skucha nos. Ku tambe ta den e kaso ei p'e sa ku ei dushi saludabel ainda tin speransa TV no ta bisa ta kondenando No. pero nos ta bisa ta sakando man i spierta e hende ku ta den e situashon sea esun ku ta pro kontra loke sea ta e hende p'e komprondé eigenlijk sí ku Dios ta un Dios di amor. Nos a mira riba un Juan kuater ocho, Esun ku no stima no konosé Dios, pasobra Dios ta kiko? Amor. Amor. Sigur. Ke men di den esaki nos ta komprondé esotes ku nos tin ku stima tur hende. Pasobra Sigur. e e e sintimentu homoseksual o lesbiana of transseksual wa e ta keda un hende, e ta keda un ser eigenlijk ku Dios ta stima. Numa Dios no ta ensi ku e lifestyle ei. Por manera su bo ta kontra di e sistema ku Dios a krea, pero Dios su deseo ta asi pa bo bin. Anto pa bo por rasoná kuné, anto e awor, dor ku abo duna e permit, e awor transformá bo, si e tin e poder. Ora el a drama su sanger na e krus, el a mustra ku el a duna tur di su banda pa yuda esun ku ke. Wak, ami ta bisa bo sinseramente, Steven, mi ta konvensí ku e spiritu di Dios tin ku toka kurason di hende, tantu ku ta den e situashon di LGBT komo ku ta ku ta simpatisá. Dikon? Riba un video, ami ku mi kasá tabata wak un asalto ku a tuma lugá riba un grupo di kristian na Canada, Toronto, Canada, kaminda ta un komunidat básikamente LGBT. Anto e personanan aki a bai, nan ta evangelistanan di riba kaya, nan a bai pa hasi orashon, pa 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 sostené, pa reach out na e personanan aki. I nan a wòrdu malamente koré kuné, zundrá. I e predikador te hasta wòrdu arestá. Tabatin un di e eksponentenan di e LGBTQ komunidat ei ku a bisa tambe, Wak, mi a biba hopi aña ku e kos aki. Anto awor akinan ta basta. Bai fo'i djaki. No bin molestiá nos. Nos no ke tende e palabra di Dios. Ke men hopi bia maske bo ta ekstendé bo mannan di amor, pero e spiritu ku ta wòrdu inkulká patras di aktivistanan òf den aktivistanan ta e hendenan aki ta husga nan ta husga bo. Bo a nase asina, ta stroba nan ke stroba bo, ta un manera di kondená bo. Kore ku nan. Dus asina e persona aki, e evangelista i su grupo di oradornan, òf personanan ku tabata hasi orashon, asina nan a wòrdu risibí. Dus si bo ta reakshoná asin'ei na momentu ku e programa aki ta bai, bo tin ku sa ku bo problema no ta ku nos. Bo problema ta ta ku esun ku a krea bo, ku a yama bo i a duna bo bo naturalesa. I ku konosé bo for di den barika di bo mama. Juist, juist. Pasobra no ta, nos bisa, mene Bijbel bisa nos, nos lucha no ta kontra karni i sangre. Dus eigenlijk bo bo por bo por reakshoná den forma ku bo ke, bèrdat, pero eigenlijk no ta ku nos. Worde? Loke Dios ta hasi ta, Dios ta usa hende awor pa hende transmití su yamada na e personanan pa reach out Simplemente. pa mesun kos otis. Wak, ami no tin e problema ei, pero por ta tin otro konan si ku mi ta tin ku mi mester a yega serka Dios pa ku nan. Claro. Tur ta kai bou di e bachi di piká. Dus eigenlijk tantu e homo komo esun ku ta hòrta, komo esun ku ta Adulterá. adulterá, loke sea di e eshu ku ta kai bou di piká, nos tur mester di Dios. Ke Claro. men mesun kos ku e homoseksual ku e lesbiano mester di Dios, ami tin mester di Dios mesun tantu ku nan. Claro. Bo comprende? Dus mesun tantu Dios ta stima nos tur. Pero tin un parti, Sotis, nos kue un ratu Mateo 19, versíkulo 4 te ku 5, i nos nos ta mira semper ku Beibel ta manda nos, Mateo 19. Tremendo trabou dje operador. Sí. E versíkulo ku bo a Ah, menshoná. sí, sí, A sí. tele, Efesionan Juist, 6. juist. Pero nos ta bin bek riba esei. Ok. So mas adelante lo mi ke kue. Pa laga nos para un rato prome bo bai. Ya komo e versíkulo ta riba screen. Sí, e ta ei. Wak, awe un sort di nos tin e issue tambe ku hopi di nos, ya, por ta di diferente kongregashon, a subi kaya i a manifestá i di e asuntu di lei ku ta wòrdu pasá. Korekto. Bo manera, awendia nos nos sa ku laso mester tin riba Wilhelminaplein, no? Tabata tin e iglesianan, algun ku a bai, anto nan a protestá kontra di e echo ku nan ta bai pas'é den lei. Pero nos tin ku komprondé algu hopi importante, ku semper ora nos ta wak e asuntu aki, e pregunta mester lanta den nos tambe, ok, kiko Dios a bisa lo sosodé? Esaki ta algu ku lo bai sosodé? E ta algu ku tin ku sosodé? Si ta asina mes, unda ta hiba? Dus aki nos mira e versíkulo awo, mi no por bai bringa kontra e parlamentario, e X polítiko, pasobra mi sa kontra ku mi lucha no ta kontra di dje na promé lugá, sino kontra kiko? Kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di skuridat aki, kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Dus eigenlijk esun ku ta tras di henter e movimentu aki ta ken? Satanas. Satanas. E ta usa e hende sí, e polítiko sí, e ta usa e e parlamento sí pa pasa un lei ku ta na su fabor ku ta trese maldishon bèrdat riba e pais. Pero esun ku ta trai dje ta enemigu. Bo mira, dus nos tin ku sa bon si di unda mek. Nos tin ku wak bon si unda dirigí pa nos no ta pèrdè tempu. Sí, i no solamente esei, ami lo bisa asina aki, hopi orashon lo mester kompañá e intentonan di nos komo kristiannan, pasobra laga nos ta sinsero, Steven, ami no ke ekskluí mi mes komo un kristian apart for di otro kristiannan. Pero pa guia e esfuerso, pa e énfasis di e esfuerso por ta fruktífero, Manera e versíkulo ta bisa, nos lucha no ta kontra hende. No. E polítiko ta su siguidónan e ta buska ku hende pa vota pa nan. I no laga nos lubidá, nos programa ta spiritual pero nos sa ku e personanan di LGBT ta personanan ku tin influensia i ku hopi bia nos ta papia akinan di personanan milionario, multimilionario, aki na Kòrsou tin huesnan ku ta, ke men persona den posishonnan klave ku ta, ke men ta un bataya di un embargadura espiritual nos rumannan kristian ta den awor aki i mester resa masha hopi mes. Masha hopi mes. P'esei, p'esei Zotis bo tin ku wak e kos for di punto di bista atrobe kiko spiritual. Anto pa nos bai profundo kiko Dios ta bisa di e asunto aki. E ta algu ku Dios a profetisá ki mi tin ku hasi. Anto e ora bo ta approach diferente, pasobra awor bo ta yega seki hende awor ku e speransa, bo ta yega seki hende ku e yamada, bo ta mustra e hende unda esaki ta hiba. Dus den otro palabra e momento aki ta e momento di spièrtamentu pa e hende por sali for su kondishon. Dus mi no ta gana nada solamente di bisa bo ok no pasa e lei, mi ta sperta bo si kiko e ta, Dios a krea matrimonio entre hòmber i muhé, pero mi tin mustra bo tambe ki tin tras di e asuntu. Sí, claro. Anto yo e Mester laga e konsientisá. desishon, sí, konsientisá i laga e hende bo mira, ey, si mi sigui asina aki, unda mi ta bai? Bo mira ta Dios e ori, den e kaso aki ta siendo yamada, pero Mateo diesnuebe sotis, versíkulo kuater, mi kier a kue algu, manera el a bisa, e ta bisa, el a kontestá Hesus anto bisando, Boso no a lesa ku esun ku a krea hende for di prinsipio a traha hòmber i muhé? Klave, e palabra klave ta prinsipio. Esun ku a krea for di prinsipio. Dus Dios den otro palabra sotis e ta kambia. No, no, no. Dios Aki no ta nan kambia. Hesus awo den Tèstamènt Nobo ta bai ku hende bèk te den Génesis kapítulo un versíkulo 26, 27 i tambe kapítulo 2 mustrando ku el a krea kiko? Hòmber i muhé, versíkulo 5. Anto kinan nos ta mira ta bisa, Pa e motibu aki un hòmber lo bandoná su tata i su mama i lo uni ku su esposa, i nan dos lo bira un karni. Dus unidat ta entre kiko? Hòmber i muhé, i e hòmber lo bandoná su mama i su tata i lo bira unu ku su esposa, no esposo, pasobra bo bira unu, bo sa ku asta so dis e matrimonio ta konfirmá na momento ku nan tene relashon, Beibel dice nan lo bira unu. Dus tene relashon n'e forma korekto entre hòmber i muhé ta hasi hende bira unu. Si e sèks no tuma lugá manera Dios a bisa e no por konsumí pa e bira unu. Awor nos tin tur e lei i pais ku tur eseinan, pero antes, ora nos wak segun historia, ta ora nan tene relashon, ora nan ta bisa nan a konsumí e matrimonio. Korekto. Juist. Dus akinan mas nos ta sigui mira, mi por kohe hopi teksto, pero bon pa nos bai Romano tambe unu. Romano unu ta legendario. Sí, ta Pa un. lokual ta trata e eshu aki. Korekto. Nos ta kohe un ratu so despues nos wak kiko Pablo tin di bisa nos, Pablo sa ta dushi di Skritura, sotis, ku Skritura ta mustra nos kon un direkshon, kon pa kana den bida, kon pa tin éksito, kon pa bai bon ku nos. Komo esun Dios tin plan, manera dios den Jeremias, no pa kalamidat sino pa kiko? Prosperidat. Komo esun Dios ke pa nos prosperá den tur área di bida. Romanonan unu, versíkulo 26. 27. Mi sa si awo bo lesa eso, hermano. Sí, e ta bisa asina aki, Pa e motibu aki Dios a entregá nan na pashonnan bergonsoso, pasobra nan muhénan a kambia nan funshon natural pa loke ta kontra naturalesa. 27, Sí. Sí, 27 ta bisa, I di e mesun manera tambe e hòmbernan a bandoná e funshon natural di muhé i a kima den nan pashon pa un otro hòmber. Hòmber ku hòmber ta kometé aktonan indesente i ta risibí den nan mes persona e kastigu meresí pa nan eror. Ok. Romano un 27. Korekto. Dus awor, wak, Dios no ke kastigá no hende. Pero p'esei Dios ta ta pone e base aki di un matrimonio saludabel, un matrimonio segun naturalesa, esun ku ta pas pa ku e hende, e hòmber ku e hende muhé. Pero Dios ta bisa dor di bai kontra loke ta natural, manera ta bisa dor di funshon natural, kima di pashon pa un otro di e mesun sekso, manera e versíkulo mi ta bisa, hòmber ku hòmber i ta kometé aktonan indesente. Ke men, manera nos a bisa for e prinsipio sotis, Ora ku bo bai tene relashon anal, manera nos ta bisa, bo ta bezig ku un akto kiko? Indesente. Indesente. I kontra naturalesa. I kontra naturalesa. Anto esei awor ta trese pa bo e e kastigu den e sentido ta ku bo ta bin sinti kosnan, bo ta haña malesanan, bo ta haña kosnan dikon pasobra bo a bai den un hanchi ku bo no mester a bai. Anto Dios awor ta bisa nos delantá, bo ta bezig ta bai kontra naturalesa, wanta nos ta traha hòmber, m'a traha hòmber i muhé, anto m'a join nan, nan dos lo bira unu. Dios aki nan Beibel ta kla i mi no ta komprendé awe kon e skrituranan, so asta m'a mira so disku asta tin un Beibel di gay, mi sa si bo yega mir'é? No. Tin un Beibel di gay kaminda nan a kambia sierto versíkulonan kontroversial ku ta bai kontra di e práktika, anto drechi versíkulo. Akomod'é na e práktika. Sí. Anto nan a kita tur e kosnan ei pa e kos kere ku no, Dios ta amor, anto e ora ei si e hòmber ta sinti otro ku un otro hòmber òf un muhé ku un otro muhé, e ta kai bou dje kapa di amor, dus ta green light pa dal bai. Ya, pero e pregunta grandi ta keda, un persona por rediseñá su konsenshi pasobra Loke ku ta natural, manera e versíkulo ta bisa, ta e hòmber i e muhé. Na e momentu ku e e persona violá e naturalesa di su kurpa, e ta violá outomátikamente e naturalesa di su espíritu i di su konsenshi. Ke men e konsenshi no ta bai keda ketu na momento ku e kurpa ta transgrediendo e naturalesa di su mes. Anto e doló, e sufrimentu ku ta bin despues di e akto, wak, ami no a hiba un bida tal, pero lógika pa loke ta trata di Palabra di Dios ta mustra bo sí, ku e persona tin su momentunan di remorse, e tin su momentunan di doló, e tin su momentunan ku e ta sintié infelis. Anto, anto ken por kita esei? Ken por rediseñá e konsenshi? Ok, dus Dios eigenlijk, ora bo wak den e parti ei so, Dios a duna nos un regalo, cual ta e Spiritu Santo. Anto e Spiritu Santo ta esun cu ta papia na nos consenshi. E ta guia nos, mustra nos unda pa bai. Wak, p'esey mi ta cora Bijbel ta bisa, Dios a pone su ley na unda? Den nos curason. Dus e hende ta sinti ora cu e ta malo fout bezig. Mi ta imagina mi. P'esei e hende ta skonde asie. Bo mende? Dus semper e kos a tuma lugá den skondí, pero awoki nan ke legalis'é pa tòg dèmpel e konsenshi, pa pon'é ku fòrsa e konsenshi, pa e konsenshi sintié bon hasiendo e akto. Pero es mas, Beibel ta mustra nos tambe ku mas bo keda persistí den e maldat, Dios tambe ta hala tras laga bo. Dikon? Pasobra Dios no ta fòrsa niun hende. Si bo ke ta e koí, mi ta yuda bo pa no ta, pero si bo sigui persistí, mi ta entregá bo den bo plaser. Bo mira, ta esei eigen Romano tambe ta bisa, ku Dios ta laga nan pa nan risibí kondenashon. Wak nos ta bisa versíkulo 28 di Romano 1 mes. E ta bisa, e ta pone riba skri, e ta bisa, i meskos ku nan no haña nesesario pa rekonosé Dios, Dios a entregá nan na un mente perverso pa hasi kosnan ku no ta kumbiní. E versíkulo te awor. Sí. A mir'é, dus meskos ku nan haña no haña nesesario mas pa rekonosé Dios, Dios a entregá nan na un mente perverso pa nan hasi kosnan ku no ta kumbiní. Bo a mir'é? Sigur, sigur. Dus e hende por sigui persistí te un dia un kaminda Dios bisa, Okey, esei bo ke, awèl, hasi bo kos. Kimen, mi tin ku komprondé, Steven, ku un mente perverso ta kima e konsenshi ku ta grita bisa, No, pero esaki ta un akto kontra naturalesa, e ta kontra Dios. Kimen, Por yega un kaminda ku e mente perverso su konsenshi no ta papia mas na dje? Korekto. Sí? Korekto. Sí, tin un kaminda tambe. Den Testament teksto no ta bini na mi mente, pero Pablo ta bisa. Ku e hende su mente ta komo si fuera wòrdu kimá ku heru kayente. Dus ya e konsenshi ya e no ta e no ta sinti mas ku ta mal e ta hasi. Nos ta kòrda tambe den Génesis kapítulo seis por ehèmpel, nos ta mira ku Dios a bisa, sí, Génesis unu, Génesis seis, e ta mustra bo ku maldat a subi. Te kaminda Dios no ta por mas ki Dios a bisa. A duele ku el a krea hende. Kon Dios dje un estado ei e hende por yega ku Dios no por. Ban Génesis seis tres. Génesis seis versíkulo tres e ta bisa algu, e ta bisa e ora ei Dios a bisa mi spiritu ate lo no lucha ku hende pa semper pasobra di bèrdat ta karni ta, sinembargo su dianan lo ta 120 aña. Versíkulo sinku, Anto nos ta mira algu ku mi na Beibel ta bisa, I e ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba e tera, i ku tur intenshon di nan pensamentu di su kurason lo tabata kontinuamente maldat so. Dus e hende yega un kaminda ku Maldat so ta hasi. E Spirit di Dios ta lucha, ben ta lucha pa semper. Te un kaminda Dios ta bisa, ok, m'a purba, m'a trata, m'a yama, m'a manda profeta, m'a manda predikador, m'a manda siñadó, m'a manda tur loke mi ta por, pero sorry, aki sí mi no por yega mas. Pasobra bo desishon ta firme, lo bo no kambia. Bo a sera bo kurason pa mi i ami no por forsa bo kana rekto. Di berdad, Dios a kira nos mira sotis tambe. Den Levítiko 18, mi ta kere ta bon pa nos skohe esei. Tin un atvertensha anto, manera mi por komprondé, tin un atvertensha awe tardi pa tur persona ku ta di akuerdo ku e asuntu aki i ku ta den su práktika. Korekto. Tin un atvertensia ku Dios ta duna. Korekto. Kua e ta, Steven? Laga nos kohe Levítiko 18, versíkulo 22 te ku 24. I nos ta mira e riba screen tambe. E ta bisa, No drumi ku un hòmber, wak Beibel ta kla, sotis. E ta bisa, No drumi ku un hòmber manera ta drumi ku un muhé. Ta un kiko? Un abominashon. Versíkulo 23, No tene relashon seksual ku ningun bestia. Esei tambe nos a menshoná, pero tambe ta algu ku ta tuma lugá fe den tempunan ya, te ku awe nan tin, nan ta nan ta yam'é bestiality. Dus e hende ta pasa esei forbei i asta nan ta bai buska animal pa tene relashon kuné. Pero ta bisa pa wòrdu kontaminá kuné, ni ningun muhé no mag para dilanti di un bestia pa tene relashon seksual kuné, ta un pervershon. Versíkulo 24, A ta bisa, No kontaminá boso mes ku ningun di e kosnan aki, pasobra tur, pasobra ku tur esakinan e nashonnan ku mi ta bai kore ku nan, saka nan for di boso dilanti, a wòrdu kontaminá. Levítiko 20 diestres tambe ta mustra nos, Levítiko 20 diestres tambe ta mustra nos ku eigentlik Dios ta sigui bisa ku un hende ku ta praktiká e práktikanan aki no por heredá Reino di shelu. Nos ta kohe un beki. E ta bisa, si un hòmber drumi ku un hòmber, manera esun ku ta drumi ku muhé, nan tur dos a kometé un akto abominabel, nan mester wòrdu matá sigur, nan kulpa di sanger ta riba nan. Dus Dios a duna regla en kuanto di seksualidat. Dios a kre'é. Esei tambe ta bon pa nos bisa sotis. Ku sèks no ta un invento humano. No. Ta Dios a krea fe den prinsipio, so Adam ku Eva no ta sai nada. Korekto. Ta Dios di bai multipliká. Ke men asta sèks den bista di Dios, si e ta wòrdu hasi bon, manera Dios a manda, e ta bon. Pero akinan mi ke mi ke trese tòg un highlight, un atvertensia, Steven, pasobra e versíkulo ta bisa nan mester wòrdu matá sigur. Wak, Dios no manda nos niun bai mata niun hende si. No, no. E versíkulo aki ta netamente ku e background di e teokrasia di Israel. Ora ku Israel tabata kai bou di e gobièrnu di Dios, anto Dios tabata instruí esnan ku tabata enkargá ku atministrashon i maneho i gobernashon anto di e pueblo pa ehekutá huisio. P'e. Pero nos no ta yamá awe ni pa husga ni pa kondená i sigur no pa mata niun hende. Sí, pasobra e mandamentu ta bisa lo bo no mata. Dus aki nan bo mira simplemente e palabra pasobra Beibel ta bisa bo pago di piká ta kiko? Morto. Morto. Dus eigenlijk awor aki nos ta mira ku. E hende por sigui persistí, e no ta muri direkto, pero ta yega un kaminda si ku e lo bai, e no haña bida eterno al final, pero loke e ta haña ta e morto eterno. Dus den un den un sentido u otro, mas aleu e pago di piká ta morto, i di kual ta e di dos morto ku ta morto eterno. Nos bai un Korintio seis nuebe, anto nos ta bai mira mas mihó kiko ta bisa ku el a wòrdu matá. Ta bon ku bo ta pidi sotis pa nos no mira nu hende kana ku machete trae nu hende pa mata nan, pero nos tin un komprendé ku Dios mes ta bai ehekutá huisio. Un Korintio seis nuebe. E bisa nos lo siguiente, nos ta bay coge un verso dje esey. E ta bisa, Of boso no sa cu e inhustonan lo no hereda reino di Dios? No gaña, no laga nan gaña boso, ni fornicadó, ni adoradó di dios falsu, ni adúltero, ni sodomita, ni homosexual lo no hereda e reino di shelu. Awor, Steven, mi ta, e, e versículo aki no ta caba einan. Bo, bo tabatin pensa di analis'é loke ta sigui? Tambe, ei ta menshoná e Paso otro segun mi, kosnan. no, pasobra segun mi ta e versículo aki ta bisa loke nos tambe tabata ántes. Kue, kue versículo di? Laga, laga mi wak ku no ta e versículo aki. Aha. E ora ei, este dies djesun, sí, ku e djesun. I asina algun di boso tabata, ma boso a wòrdu labá, ma boso a wòrdu santifiká, ma boso a wòrdu hustifiká den e nòmber di nos Señor Jesucristo i den e Spiritu di nos Dios. Ke men tin speransa. Tin speransa. So, e manera di bisa, i algun di boso tabata ta. Ke men, dus mi por tabata un ladron sotis, pero awor no mas. Amen. Mi por tabata un fornicadó, pero awor no mas. Mi por tabata un homosexual of un lesbiano, si bo ta hende muhé, of un transgénero, pero awor no mas. Amen. Awor ken a hasi esei Aleluya. posibel? Jesucristo. Jesucristo. P'esei ta bisa, A boso wòrdu labá. P'esei mi a bisa e ora, den e sangre di Cristo Jesus tin poder pa tur piká. Amen. Pa wòrdu labá. P'esei Amen. Jesus a bisa pa nos Ki, ki rasoná. speransa, Steven. Ki Ki speransa. speransa, Steven. Pero wak, no solamente esei so, pasobra mi ta gusta di e kos aki, e ta bisa bo, bo ta wòrdu santifiká, ta nifiká bo ta wòrdu apartá pa Dios, Ok. anto bo ta wòrdu hustifiká, no den bo mes, sino den e nòmber di Jesucristo i den e spiritu di nos Dios. Ke men, ora ku Dios, bo bo apseptá Hesus, bo permitié transformá bo, no importá kua ta e Kiko bo ta. lifestyle, Amen. Dios tin poder di transformá bo, anto awor ta duna bo e hustisia bo di Cristo Jesus pa bo por para dilanti dje Tata den huisio. Sí, ku otro Sali palabra liber. anto, Steven, ke men ku ora Tata ta husga, ora Tata ta mira, en ta mira e homoseksual, ni e e e e e adúltero. Pasobra mi ta kere esei tambe ta bon pa bo bini riba dje, Steven, komo entrevistador, mi Mi tin ku e kabu di hanchi smali, pero warda un rat asina, ke men ku e hende pekador ei ku bo tabata, Dios no ta mira abo, e ta mira Kristu na bo lugá. Mi ke men algu mas mihó ku esei nos no por anhelá. Pero atrobe, atrobe laña bula bini riba dje, e ta bisa, Asina boso tabata ta. Korekto. Dikon? Pasobra e hende no a sigui persistí den e lifestyle, rekonosé, ey, mi ta ladron, mi no por drenta. Djis bai e versíkulo anterior, fala, djes. Korekto. Djes. Ok, e ta bisa, Ni estafadó, e ta kaba e versíkulo, lo no heredá reino di Dios. Ke men, maña sa awoki ku si mi ta un ladron, mi no por drenta. Si mi ta un stafadó, mi ta un buraché, mi ta golos pa plaka, mi ta un blasfemadó, mi ta homoseksual, mi ta praktiká peganan di e pikánan di Sodoma i Gomora, mi no por drenta. Dus maña sa ku mi no por. Awor, Pero awor maña sa ku tin un speransa sí den Cristo Hesus, ku mi por drenta sí, Pero awor mi tin un permití e Spiritu di Dios transformá mi, i transformando, e transformando mi dor ku amo a dun'é permit, dor ku amo a dun'é e e green light pa drenta den mi bida awor, e ta bay transformá mi, pasobra e di ta e ta e alfarero, anto ami ta e pòchi klei. Dus e ta bay formá mi di nobo dor ku piká dañá mi, el a pone mi ku e bògnan straño den bida, awor Dios ta dispuesto ku pasenshi pa forma ami komo pòchi di klei, e te alfarero forma tur kos bunita bek. Sí. Anto, Presentá mi dilanti mi dje ke tata. hasi bo un pregunta, Steven, pasobra den nos komunidat Di Kòrsou, bo ta haña hopi hende hòmber ku un aktitut di macho, no ta papia di machista, ku un aktitut di hòmber, pero di macho. Bo ta tende hopi personanan ku tin un bida kisas promiskuo, atrakador, prostituta òf ladron di kòl ku dashi, pasa doi plaka boi mesa, whatever, ta mustra dede riba homoseksualidat, LGBTQ. Pero akinan bo ta mira ku Dios a pone tur riba e mesun liña. Korekto, si. Òf no? El a kòrta tur ku e mesun skèr. Ke men na momentu ku nos ta papia aki, e skèr ta kòrta den nos propio direkshon. Korekto, korekto. Anto pa nos tur bai bai serka Kristu Hesus. Juist, dus nos no pa, dus den otro palabra sotis, un ta pasobra e focus of mihó bisa e título dje tema ta LGBT e fin di tempu, signifiká ku nos ta ekskluí tur sorto of tur otro piká. Pasobra esei tambe ta ser bisá. Sí, sí. Ku nos no ta wak e otro pikánan. No. Tur ta kai bo i mes. P'esei Dios a menshoná nan. Den Galatio sinku tambe ta menshoná un par di kos ku ta ku no ta segun e fruto di spiritu. E bisa bo no por drenta. Des otro palabra ta nos tur tin ku baha i bisa Señor atami aki. M'a faya. Komprende? Pero awe pa pa e ta bon ku bo dese pidi pa e hende no kere ku nos ta bai riba un banda so, pero ta e topiko ta akapará esaki awor. Sí, i e ta aktualidat. Sí, e ta aktualidat. Ken souiso nos ta toka tur sobrá tambe. Pasobra tur ta ta men koba e skèrta kòrda nos tambe. Beibel bisa nos den Hebreo kuater ku ta un spada di dos filo e ta. Kon ku bo tir'é, e ta kòrta. E ta kòrta ami promé ku mi trese tema, e ta kòrta Sotis ku esun ku ta entrevistá pasobra e mes tin ku wak. Mi tambe tin wak mi mes den e Palabra di Dios. Mateo diesnuebe kuater, Sotis, ta bisa nos algu hopi importante. Nos ta bolbe bai bèk na e versíkulo ku nos a kue. Pasobra awor nos ta bai wak dikon diabel ta ataká e matrimonio. Laat mi kuminsá bisa e asina aki. Wak e komunidat, Sotis, ta produkto di loke tin den kas. Bo mira? Dus e komunidat no ta un komunidat pará riba su so. Enemigu sa ku e tin ku desmantelá e kas. Anto ora e desmantelá e kas, e debilitá e kas, e tin un iglesia débil. Ora ku iglesia ta débil, bo komunidat tambe ta débil, ta swak. E no tin fundeshi, e no tin moral. Entonces e ta kuminsá na kas, e ta kon e ta hasi kuminsá destruí na kas. E ta destruí e famia, e ta destruí e matrimonio, si ta matrimonio segun Dios mes, hòmber i muhé, e ta destruí e p'aña e muchanan, osea eseinan di generashon. Si ta un matrimonio entre hòmber ku, ya nan ke purba, hòmber ku hòmber tambe ta trese un matrimonio débil, osea no ta un matrimonio pa Dios, den bista di Dios. Entonces Dios no a krea p'e ta asina, entonces ta un matrimonio fòrsá i nada bon no por sali fo'i dje. I bo sa ki ta tristu so dis ku bo ta haña awe asta e hòmber ku e hòmber òf e muhé ku muhé por adoptá un yu. Sí. Anto eri tambe bo tin un otro komunidat tambe ku ta hopi swak. Dus Dios a krea for di prinsipio hòmber i muhé pa kasa. Génesis un 26, Dios a mustra bo, anto esaki ta e parti, lo nos sku'e riba screen. Génesis un 26, nos ta bai un tiki rápido p'e ora, nos ta kere nos tin bai hasta un par tres ora dis. Ta net mi ta pensando, sí. Pero lo ta great ku nos nos rumannan den studio, Farley i Jasmine, por tene nos na altura dje tempu. Sí, sí, no, ya m'a mira djaleu ya un oloshi ta marka, sí. Ok. Ta kasi e tempu ta felu. Pero mi no ke bai sin ku nos kue pida aki, pasobra nos tin un pida fafelu den par tres domingo den esotis. M'a mira e kaba. Ok. Nos a kue e versíkulo? Sí. Ok, no, Génesis un 26. Génesis un 26, djis pa nos konekt'é ku Mateo 19, kuater. E ta bisa algu hopi importante, pasobra wak so dis enemigu ke ataká algu. Bo wende? Anto wak e ta ataká. E ta bisa, e ora Dios ta bisa laga nos traha hende segun kiko? Nos, Nos imágen. Semehansa. Konforme nos semehansa. Korekto. Dus dje mi djis wanti nan, kon Dios a krea hende? Segun su imágen, segun su semehansa. Dios a krea hende den e forma kon Dios ta operá. Bo manera? Anto e kinan nos ta mira so dis ku diabel ke destruí. E imágen di Dios. Bon, né? Dus e matrimonio entre hòmber i muhé ta representá e imágen di Dios. Dus loke enemigu ta mek riba dje, na promé lugá, no ta e asuntu di, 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 wak, p'esei nos a bisa e asuntu di LGBT tin algu trai dje. E ta un guera spiritual, e no ta un lucha kontra e ser humano. Ta p'esei nos a bisa awor e asuntu di di politica ku eseinan, ku no ta bai ataká e hende pasobra e hende mes ta wòrdu usá. E hende ta wòrdu usá dor di enemigu pa yuda pasa e leinan ku ta kontra Dios. E ta wòrdu usá dor di Satanas mes. Pero nos awor ku tin e bista bíbliko awor, tin ku bai approach hende den amor, mustra hende ku hey, tin un huisio ta bin. Awor, E kon ku ta awor. bin trai dje ko'i bo, bo por want'é? Steven, mi ke pa bo profundisá un tiki mas tantu pa mi i pa nos televidentenan den e aspekto ku bo a menshoná, segun Dios a krea nos segun Su propio imágen i semehansa. Ki kiko esei ta nifiká? Pasobra ta esei enemigu ta ataká. Korekto, korekto. Kiko ta imágen i semehansa di Dios? Ok. Dus aki nan nos ta mira sotis. Na mi kue, na mi wak sin bo kue un versíkulo pa bo. Na mi usa mes tambe di e parti nos ta kue un Juan 4. Wak, Dios a krea, Dios ta amor. No ta bèrdat? Sí. Anto ora ku Dios, nan skueda e parti di Moises, ora Dios tabata riba seru ku Moises, loke Dios a mustra Moises ta loke ta, amor, miserikordioso, bondadoso. Pues karakter. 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 Dus Dios a krea nos di, El a duna nos di Su karakter. Oke. Anto e enemigu ke korumpí e koi, Anto dor e korumpí e koi, e ta mustra bo ku nos ta kontra. Bo mende? E ta yinka hende bo kontra e, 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 nan bisa, e forma ku Dios a krea nos, e, e loke Dios ta. Bo mende? Dus. Ke men di ku e slogan ku LGBT ta usa ku love is love no ta e amor di Dios. No. Awor. E, e ta un amor defektuoso, e no ta amor. Korekto. Pasobra Dios ta amor. Dus pa bo sa ki ta amor, Ta Pa bo Dios. hasi amor ta Dios mes. Bon bo Ok. kue skip Dios buska otro ko pasobra bo no ta ñe. Awor wak. Ok. Awor lami lami just bula nam un tip di e tema number tres ku nos a bai tene. E pregunta ta awe dikon Dios of no dikon e e LGBT nan ta usa un bandera di kolor regenboog. Ok. Dikon? Unda e kolor ya sali? Interesante no? Bon pregunta, dikon e koloi? Promé ku nos bai rònt tafel nos sera. Dikon e koloi? Nos a kòrda tambe kon Dios hasi un promesa despues ku e diluvio, ke el a bisa, E ta hasi un pakto eterno. Anto lo no destruí mundu ku awa mas, kòrda e palabra pakto eterno Dios a hasi, anto ke el a pone komo señal? E regenboog. E regenboog. Dus nos ta mira bo e atake bo dje bandera ku enemigu ta orkestá bo ta kontra Dios. E ta imitá Dios kasi perfektamente. Kasi perfekto. Dus awor ta usa loke ta di Dios pa tres'é den un forma kontrario. Pasobra enemigu no ta interesá den e homo, den e lesbiano. E sa ku si nan sigui asina ta pèrdí. Pero loke enemigu ke hasi ta blasfemá Dios atraves di hende. P'esei mi a menshoná e parti di imágen i semehansa. Ok, ku otro palabra, e regenboog ku ta representá un pakto di amor i speransa, mi no sa, mi no sa. Mi ta djis bisa un kos awor aki, si tin un persona ku sa e bon, kurigí mi. LGBTQ ta us'el komo un señal di diversidat anto. E kolónan ei, kinan ta nifiká? Sí, e kolónan ei, eigenlijk kada un dje kolónan ta para pa un kos. Oh. Ok, mi no a hinke awor aki den un slide. Ok. Mi tin esi den e tema numero tres. Mi ta bai pone riba e slide pa yora nos por mustra e televidentenan den e bandera mes e kolónan ku kada un nifikashon. Ok. Steven, bo sa tòg bo a intrigá mi riba e splikashon di imágen i semehansa di Dios? Sí. Ke men ku laga bisa mi ke traha un bolo. Mi ke traha un bolo, mi a pone suku, mi a pone vanilia, mi a pone webu, mi a pone mi sa ke mas ta bai den bolo, mi a pone koló, mi a pone anyway tur mi konan. Pero mi no a pone ariña. Anto ta bolo mi ta bay traha. Anto ora ku mi kabi trae ku mi hinke den forno, ora ku e sali, e ta sali un mes. Juist. Mi por yama e bolo. No. Pasobra mi a lubida e ingrediente principal pa pa e por bira un bolo. Of hopi Juist. necesario ku ta e ariña. Ke men, ora mi tin ku komprondé anto ku mesun kos, si un persona homosexual ta pretendé ku e tin amor den pareha, si e laga e elemento Dios i su Palabra afó, e no tin amor. E no tin matrimonio, e no tin pareha. No. Pasobra loke Dios a bisa, e ta amor. Ok. Ke men bo por traha un, manera di bisa awor bo ta dal un. Bo por imit'é. Awor bo ta dal un juicy grape sin ke ta grape. E tin e smak di grape, pero e no ta grape. Ora ta mesun bo tin e smak, bo ta kere ta amor, bo ta kere ta felisidat, pero nos no por ta felis sin esun ku ta hasi nos felis, ku ta Dios. Nos no por papia di amor sin bai si esun ku ta duna amor. Amor ta bini di Dios. Bo sabe so nos ta mira e tempu tambe. El a bai. El a bai. El a bai atrobe sotis, pero atrobe pa nos por pa nos por yega na e parti final. E konklushon. E konklushon, enemigu su enfoke ta ataka Dios. Atraves di hende e ta ataka Dios, daña e imagen di Dios, a, pasobra pa laga e hende bo hasi kos ku ta kontra Dios, i es mas, wak ku nan ta usa e koló di un pakto eterno ku Dios a hasi ku nos. Dikon nan por a usa un otro koló? Sí, i, i. Nèt e regenboog ku ta e pakto ku Dios a hasi. E pakto di speransa. Ta nifiká awor ku nan awor, anto lo mas esei so dis. Usa ki banderas, e bandera mes, nan a bisa e slogan ku ta, e nòmber ku tin tras e bandera, e yama Gay Pride. Juist. Awor kiko Dios ta bisa di pride? Orguyo? Orguyo. Bo tin ku kue Ezekiel 17, un versíkulo djis ei banda. Kue, kue, kue pa nos. Ezekiel. Bo tin un salmo tambe ku ta bisa esei. Ezekiel 17, 48, no? 48, sí. E ta bisa asina aki. Mi ta purba traducié for di ingles, pero no, nos tin nos ayudantenan, nos Sí, sí. operatorsnan ku por pone na papiamentu. Mesora nan ta dal. Mesora, mesora. Ezekiel 17, no, 16 e ta 48. Ezekiel 16, 48. E versíkulo aki ta hopi klave. Ok. Saka su jus. A ver si Gay Pride. Ok. A televisa. Manera mi ta biba, Señor ta deklará, bo ruman, bo ruman muhé Sodoma i su yu muhénan no a hasi manera abo i bo yu muhénan, i bo yu muhénan a hasi. Esei ta 48, mi ta duna bo e manera mi tine na ingles. Mi ta les'é na ingles. 16 mes, no? Bon? Sí, 16 mes. E ta bisa asina aki. Esei ta tradukshon di Beibel Santu por ta? Sí, Bijbel Santu ta. Ok. Wak e na ingles Ate na abou. ingles, sí. E ta bisa, As I live, said the Lord God, Sodom, thy sister, hath not done, she nor her daughter, as thou hast done, thou and thy daughters. For di e tradukshon, warda mi un rato asina aki. E tradukshon aki ta for di Minister's Bible. Segun mi e ta King James. Segun mi e ta King James. No, wak kiko ta bisa aki. Ta bisa e tradukshonnan te ora bo tin ku kompará Beibel ku Beibel. E ta bisa asina aki, Look, this was the iniquity of your sister Sodom. She and her daughter had pride, fullness of food and abundance of idleness, neither did she strengthen the hand of the poor and the needy. Pero e parti di mas importante ku abo ta bai elaborá riba dje, Steven, ta, Look, na inisio di e versíkulo 48 di Ezekiel 16, Look, this was the iniquity of your sister Sodom. She and her daughter had pride. Ke men tradusí e ta bisa, Mira, esaki ta e inikidat di bo ruman muhé Sodoma. E i su ruman muhé ta tin orguyo. Santiago 4, 6, tambe nos por kue. Ta kere esei tambe ta kompletá loke ta bisa. Dios, kinan ta tin? Orguyo. Orguyo. Santiago 4, 6 tambe ta bisa algu. E ta kue fo'i e Salmonan. E ta resitá. Proverbio 3:34. Santiago ta resitá, e ta bisa, ok, nos ta wòrdu e bini riba screen. Anto nos ta mira kon Santiago tambe ta bisa, e ta, e ta, e ta quote e Ata, Salmo. ate den Santiago, ah, esei ta Ezekiel 16:49. Sí. Ate ke tradukshon eksakto awor aki. Sí. E ta bisa, Mira, esaki tabata e kulpa di bo ruman muhé Sodoma, e ku su yu muhénan tabatin orguyo. Korekto. Sí, vamos a ver Santiago 4:6, pa nos por sera ku eso, so ya e ora bai laga nos. E ora bai laga Part nos. 3, nos ta traha riba dje, nos tin e, pa e no bira muchu largu, nos ta ku e atek. E ta bisa, ma e ta duna un grasia mas grandi ainda, p'esei e Skritura ta bisa, Dios ta, Dios ta resistí e orguyosonan, ma ta duna grasia na e humildenan. Dus awe e kuestion di gay pride, e bandera eigenlijk, nos ta mira kiko Dios ta bisa di dje, ku Dios ta resistí e asuntu ei, pero, si, di pride, pero e ta duna grasia na e humildenan. Ke men asta den e versíkulo aki sotis, nos ta mira ku tin un speransa ku si e hende bandoná su orguyo, anto Dios ta dun'é grasia ora e humiyá su mes. Ora nos tur, ke men ora nos bandoná nos orguyo, Dios ta duna nos grasia si nos ta humilde den su bista. Ke men awe sotis, Nos ta mira ku e movement, e movementu di gay pride, e bandera, tur ta un atake no kontra kristiannan direktamente, pero atraves di kristiannan na Dios direktamente e atake ta bai. I esun ku ta trai dje no ta e gay, no ta e polítiko, no ta e gobièrnu direktamente, sino esun mes ku ta trai dje ta enemigu. Usando hende komo puppet pa dirigí nan pa haña Den e su direkshon wil. ke ke. Den e direkshon ke ke. P'esei awe televidente, loke nos por bisa ta ku Dios, si Dios ta duna bo oportunidat, duna ami oportunidat, sotis, no ta bon pa nos resistí, No ta keda orguyoso. persistí orguyoso den un asuntu ku nos sa ku ta kompletamente kontrali di Beibel. Den un otro sekshon, den e parti tres sotis, nos ta bai dirigí nos mes na e profesia mes mes ku tin tras di dje. Pasobra e pregunta ta awe televidente, Bo sa unda e kos aki ta hiba? Bo sa kua ta e next step di henter e profesia aki? Bo sa kiko Dios ta bisa? Bo ke mi duna mi un yapa sotis? Mi no ta bai den vers. Chikito asina, Steven. Ora bai. Ok. Si bo paga tinu televidente, e promé institushon ku Dios a duna den Génesis tabata kiko? Matrimonio. Matrimonio. Dios a duna un mas institushon den Génesis mes, kual ta e siguiente institushon ku Dios a duna na hende, present'é na hende, anto esei ta diabel su next step. E atake ta kuminsá na matrimonio. So dis, despues e ta sigui bai na e siguiente institucion. Dios, diabel ke tumba tur dos. P'esei Dios a bisa den Revelacion 14 versiculo 6, Teme Dios i dun'é gloria. Ok, Pasobra wanta un ora ratu di su Steven. huicio a yega. Si bo ke sa, kerido televidente, kual ta e di dos institucion ku Dios a krea ku diabel Ke bai basha abou? Despues ku e agenda ta determiná pa basha matrimonio abou, bo tin ku skucha e part three. Bo no por keda sin skuch'é. Spannend. Asina nos ta tene nan si. Spannend. Esaki tambe, Steven, masha danki pa e tempu ku bo a pone disponibel pa Dushi Saludabel. Orguyo no ta bon. Orguyo, segun un predikador ku mi ta apresiá masha hopi mes, Pastor Alejandro Bullón, e ta bisa bo orguyo ta e intento frustrá di hende pa kere ku nos por biba sin Dios. E no ta bai. Anto orguyo ta stroba bo konsenshi pa bai na arepentimentu. Ta p'esei enemigu a skohe e gay pride. Pa bo ta orguyoso den bo piká, anto muri den dje i bai pèrdí. Pasobra e enemigu sa ku shelu ta será p'e i e no ke p'e habri pa bo. Pero ami ku Steven, operatornan, esun ku ta hasi orashon, i Dios prinsipalmente, sí ke pa bo drenta eternidat. Tabata un plaser inmenso. Keda huntu ku nos, hasi bo pregunta, kòrda nos puntonan di kontakto, 5 22 91 73 i 5 14 18 6 6 ku ta e number di Steven, e otro ta mi number. Pa yudansa, un orea ku ta skucha, un persona ku ke resa ku bo, nos t'ei pa yuda bo. Amen. Te e próksimo programa, e part 3, ku Dios su poder. Amen. Bye bye. Chauitos.